cael y peth yma i weithio. Oh, waw. Wyt ti eisiau help? Ydw, please. Dal hwn os gweled i'n dda. Beth am y ddeia yw e? Mae'n edrych yn wych. Teclyn Hudol. Teclyn Hudol. Waw, diddorol! Sut mae'n gweithio? Wel, sa'i cweith yn siŵr sut mae'n gweithio eto. Mae'r botwm hyn yn edrych yn cŵl. Tybed beth mae'n wneud? Mae gormod o ofn arna i wasgu unrhyw beth ar hyn o bryd. A fi? Beth os dim flaen o ni? Chi'n meddwl gallu hynny'n digwydd? Diddorol. Rwy'n mynd i wasgu weld. Na! Na! Paid! Beth ti wedi